Ei jienv buatc mv haiz mingh. Ndiev kuv ngaatc jienv naaiv, nyanc jienv. Mangc jienv mangc gaax, daaih ninh kuv kuv nyei jiex maiv diuh naaiv. Gauh kuv nzunc aqv. 2001, 2021. Naaiv dauh siang-janx, naaiv dauh mangc naaic siang-janx. Mangc jienv mv buonc nyei ni, jangv nyanc gux gux nyei. Ninh mangc gaax, fu'hei zeiv wuic ninh zeix duqv mbiauz daaih, mbatc duqv daaih mangc gaax. Nzueic gau mangc gaax. Ninh yiem naaiv deix daaih ngaatc jienv daaih naaiv, kuv deix hiuv gaax. Meih mbuo hiuv yie ziux jienv mingh. Ninh mangc gaax, ninh gux gux nyei mangc gaax. Mangc gaax gux gux nyei ninh heuc jienv daaih loh. Wuov taux meih daaih loh wuov. Meih wuov dongz nyei mangc gaax. Hlo gau mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv hlo gau ninh. Ninh daaih loh ninh. Sorry mangc gaax. Ok, thank you, guangc jienv naaiv. Ninh mbatc dauh yie guangc biaa dauh loh. Haaix daaih mv yiem nor yiem nyei nor gaax. Naaiv ga'sic mv deix naaiv zouv nyanc kuv jiex naaiv. 11, 12 mv bei hnangv naaiv. 12 niuv wuov, 12 buoz-ndoqv hnangv. Nzueic nyei lorqc. Laengz zingh yie zuqc zorqv ninh fungx guangc aqv. Laengz zingh. Mangc gaax naaiv, mangc jienv oc, fungx guangc naaiv. Ninh mingh mi'aqv loh wuov. Mingh mi'aqv loh, mingh haaix mi'aqv loh. Mingh mi'aqv. Huaav jaax ken duqv dauh daaih huaav, jaax hneix jienv huaav. Huaav hneix jienv huaav. Mangc gaax ninh aengx duqv dauh daaih mangc gaax. O, leiz fu'hei oc naaiv. Mangc gaax ga'sie yuangv sutv loh ninh aac. Mangc gaax, mangc gaax. Baac duqv nzueic gau, leih guaengx ndiev wuov mi'aqv. Nzueic dingc aqv ga'sie. Mangc gaax aengx tor jienv gux gux nyei mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv taux ndau daaih loh ninh wuov. Ninh mbiaapv nyei taux daaih loh. Ninh dauh hlo nyei oc. Dauh hlo nyei. Hlo nyei mv baac waac daaih nangv deix mingh. Ga'sie nzueic gau naaic ga'sie. Mangc gaax, qomx huaav mi'aqv, maiv haih fungc zoux ninh gorngv. Mangc yietv mangc yietc mueic hnangv hiuv duqv nor ninh gorngv, zuqc ndorqc nor ninh gorngv. Dauh ong aengx ziux jienv dauh ong aengx duqv daaih loh ninh mangc gaax. Gux nyei tor jienv daaih loh ninh. O, dauh ong gengh sunx dingc aqv naaic ga'sie mangc gaax. Faaux mbiauz gengh maan dingc loh ninh naaic ga'sie. Gengh ninh gaax tor jienv taux loh, tor jienv daaih loh ninh. Tor jienv daaih borngz jienv daaih loh ninh mangc gaax. Ninh cuotv daaih mangc gaax naaic. O, mangc gaax naaiv nzueic gau. Naaiv deix naaiv ga'sie nyanc kuv gau. Lorqc gorngv ninh mbuo loc bungx guangc naaiv weic zuqc ninh mbuo nyei janx nyei, mbuo heuc nyungc, heuc จำกัด naaic heuc nyungc, limit naaic heuc nyungc. Mbuo mienh waac, mbuo ninh nyei ndorqc naaic zuqc buangv 18 naaic, mbuo nziqv ndorqc zuqc buangv 18 naaic mbuo heuc nyungc. Mbuo mienh waac, naaiv nyungc mbiauz naaiv mbaatc naaiv zuqc buangv 18 cingx daaih gaux, cingx daaih duqv 18 niuv, 18. Liuz mv buangv nor, mv duqv, zuqc bungx guangc aqv, mv buangv 18 niuv nor zuqc bungx guangc aqv. 18 ndoqv, mbuo heuc haaix nor haaix nyungc ba'lorqc yie la'kuqv deix mi'aqv, mv jangx zuqc aqv. La'kuqv deix mi'aqv. Zuqc ndorqc gaux ninh nyei nziqv. Ndorqc mv gaux nziqv nor mv haih longc. Ndorqc mv gaux nziqv nor ninh mbuo janx, hungh jaa janx taux nor, hungh jaa baeng taux nor, ninh mbuo fiev zeiv bun mbuo yietc dauh naaic, ih zanc 600 maiv loh daaih. Zinh ndaangc 500, ih zanc daaih 600 maiv loh, 700 maiv loh. Yietc dauh mbiauz mv gaux naaic, camv nyei oc, ndortv camv nyei oc. Daaih zuqc faix fim, zuqc muangx longx. Maaih deix mv zeiz jauv lorz, maaih ziex nzangh ziex hoc mienh zoux lorqc. Laengz zingh mangc. Gaax dauh ong gengh se muonh dingc mangc gaax. O, mv zeiz jauv loh ninh naaic ga'sie mbatc naaic gengh maan sunv aqv mangc gaax. Toi taux daaih wuov mangc gaax wuov, mangc gaax wuov, mangc gaax wuov, mangc gaax tiux nyei taux ninh cuotv daaih mangc gaax naaic. O, m'daaih hlo deix nyei niaa, ndorqc dangh mangc gaax. Daaih hlo deix nyei lorqc. Ndorqc dangh mangc gaax, mv ndorqc naaiv hnyouv mv nqaai aqv naaic. Zuqc ndorqc dangh. Mangc gaax naaic, mangc gaax naaiv, gaax naaiv. Nyei zorqv mbiauz ga'naaiv yaac lorz mv buatc nzengc mi'aqv. Guangc haaix ndau mi'aqv maiv hiuv. Mangc gaax haaix ndau. O, mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv nzueic gau, ga'sie nyanc kuv sunv naaiv naaic daaih jaang 16 beiv, 17 deix dorngx beiv. Yaac dingc ninh gengh mbatc maan haic oc. Dauh ong naaiv ga'sie jienh yaac jienh oc ga'sie. Cai naaiv mangc gaax naaiv. Ken taux naaiv deix naaiv, o, jiex meih bung ziqc wuom weic loh naaic. Mangc gaax. Jiex meih ziqc wuom weic loh mv nzunc naaiv, mv cuotv loh, mv daaih naaiv loh mv nzunc. Mangc gaax. Ga'ndiev ndoqv naaic. Naaic hnangv naaiv dongh mingh borngz ndoqv jienv naaic aqv. Meih cunx naaic se hnyouv. Ndoqv jienv nyei, noic duqv ndunv nyei naaiv. Mangc gaax naaiv. Mangc mv duqv ndunv oc naaiv. Mangc mv duqv ndunv. Ndunv mi'aqv, mingh mi'aqv loh, mv nzunc. Naaiv nyanc jienv loh, ziux jienv mangc gaax naaiv. O, naaiv ga'sie maan dingc aqv, dauh daaih hlo deix mv baac lorqc mangc gaax. Ninh gaax tor kouv nyei oc. O. Yie maaih kuv yaac mangc gaax tor jienv taux ndau daaih lungh ninh mbiaapc mbiaapc nyei taux naaiv daaih mangc gaax naaiv. Naaiv kuv dongh wuov baan mbiauz. Ga'sie mbatc dangh gengh, tor dangh gengh kouv haic nyei. 15-16 dauh mienh saah. Mangc gaax, nzueic dingc mangc gaax naaiv, yie se, ninh bungx mi'aqv. Naaiv yiem mbuo deic-bung nor ga'sie nyanc hingh loh naaiv. Mangc gaax naaiv, duqv daaih ziex dauh lengh mv go dongh wuov ndau wuov hnangv nzunc naaiv dauh naaiv cuotv nziaamv nzengc daaih mv haih dongz daaih. Baac zuqc zorqv guangc, bungx guangc. Mangc gaax yiem gau nziemx nzengc loh, mangc mv buatc loh. Ndau dauh siou niaa, ninh siou mingh niaa ga'naaiv. Yie mv baac yiem dangh siou. Ninh siou nor yie zuqc siou. Zorqv daaih duqv mangc mv buatc aqv. Ok, laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gan nyei daaih mangc oc.